Halo guys, selamat kita lanjut lagi. Hari ini aku mau minum obat. Mau kita ambil obatnya. Satu. Jadi nanti aku mau minum lagi. Ini obatnya guys. Mari kita minum. Ini kan lagi sariawan. Terus minum obat yang ini. Ini bukan obat biasa yang kayak gini ya. Itu obat yang kayak gini. Jadi ini ada ukurannya kayak 1 mili adalah. Cepat ya guys. Ya segini ya guys.